sampun pamilet saking kelas 11 MIPA, antuk galah durusang. Swastiastu. Wastan tiangé Ni Komang Sudiani, titiang saking perwakilan kelas 11 MIPA, jagi masatua sané mamurda Pedanda Baka. Ngiring semeton pirengang sareng-sareng. Kacritayang wénten reka kedis putih mabaong lantang, mawasta I Kedis Cangak. Sané ring crita punika kabaos Pedanda Baka. Ipun dueg pisan ngrincikang daya mangda sida ulama sané wénten pisan ngrincikang, Ida dueg pisan ngrincikang daya mangda sida mamangsa saluir ulama sané wénten ring Telaga Kumbadana. Telaga punika kamanten asri pisan magenah ring majuaning wana. I Kedis Cangak rauh mrika. Ngah, ngah, ngrereh tetadahan. Ipun mapanganggé sanggup putih kadi. Taler nganggén anting-anting magelinti. Nganggén selempang miwah makertu. Sasampun makudang-kudang rahina, nénten wénten ulama sané nyak nampek. Sang Cangak ngraos kadi puniki, "Ipidan bapa taén gelem keras. Sawiréh Ida Hyang Widhi suéca ngicénin bapa kaslametan." Ditu bapa masemaya lakar suud mamangsa sarwa minyané ané ada di tlagané. Kapatut bapa nglarang ajaran darma, tusing buin nglaksanayang himsa kama. To mawinan jani bapa dadi pandita suci.